Hello? Hello? Am I audible? Yes, ma'am. Okay. Good afternoon. Hello? Hello? Yes, ma'am. Yes. Shall we start? Yes, ma'am. Okay. What we have done in the last week? What we have completed? Which topic we have completed last week? Aphorism number 21. Yes. What is given in that? Action Of medicine. Huh? Action of Action of And medicine. before medicine. that, which topic we have completed? Lecture Potency, number ma'am. 12. Removal of totality of symptoms. Yes. So what is the totality? We have done a lot of activities. We have done the difference. We have done the symptoms of the different drug. What is the totality? What do you understand by totality? Anyone? Mansi? Yes, ma'am. What is totality? It is the outward reflected picture of the internal essence of the disease. Very good. And Huh. in that, we study the peculiar, uncommon, and the characteristic symptoms. Hmm. Uh, What are the contents of totality of symptom? Mental symptom, physical generals, and particulars. Right? मी नोट्स दिल्यात का टोटॅलिटीच्या तुम्हाला? No, ma'am. बरं आज no, ma'am. आज देते मी विसरले तुम्हाला लास्ट वीक मध्ये द्यायला. बरं व्हॉट अबाउट युअर स्टडी ऑफ फर्स्ट इयर? You are having an examination in the month of November. Yes, Yes, ma'am. ma'am. Is it Yes, ma'am. confirmed? Is it confirmed? I have no idea. Yes. Okay, we will talk for about your examination later. First, we will take today we will take the topic from the James Tyler Kane, that is the unprejudiced observer, that is from the aphorism number 6. Okay. So who is the unprejudiced observer? Here they have given a short summary of it. The man cannot get rid of their prejudiceness until they settle upon and recognize the authority. So to get rid from prejudice, what is prejudice? What do you mean by prejudice? Judgmental. Yes, Judgmental. yes, who is taking the decision without any confirmation, without case taking. So by their previous experience, they are taking the decision, that is a prejudice. So for that, we should have a recognized authority. In homeopathy, law and its principle must be accepted as the authority. So we are talking about the homeopathy because we are having a certain fixed laws, we are having the principles, we are following that, and that's why we are getting the result, and hence we are unprejudiced. To get off our prejudices is the one thing that we must do in the study of homeopathy. So to get rid from all these things, we should know what is the homeopathy, what is the basic principles of it. Okay, now we will start from the aphorism number 6. Can anybody read aphorism 6 for me?
Anyone? Juhi, Yes, ma'am. read this aphorism. Yes, ma'am. The unprejudiced observer, well aware of the futility of transcendental speculation, which can receive no confirmation from experience, be his powers of penetration ever so great, takes note of nothing in every individual disease, except the changes in the health of the body and of the mind, which can be perceived externally by means of the senses. That is to say, he noticed only the deviation from the former healthy state of the new diseased individual, which are felt by the patient himself, remarked by those around him, and observed by the physician. All these perceptible signs represent the disease in its whole extent. That is, together they form the true and only conceivable portrait of the disease. Okay, thank you, Juhi. So that sixth aphorism we have seen from our organon of medicine. But today we will take, this is the eighth chapter from the uh, Jetty Kane, and this is the greatness of the Jetty Kane that he is always starts his view with the reference of the aphorism. So whenever you are describing the unprejudiced observer, you also have to give the reference from the aphorism number 6. So here he has mentioned ki who is the unprejudiced observer, that we have seen previously also, ki who observe properly, who know ki what is the usefulness of transcendental speculation, who is taking the decision which is confirmed, which is based on the experience. He is only taking the note with the help of his power of penetration. That means he is using his all the senses whenever he is taking the case of the patient. He is taking the note all the signs and symptoms of that individual. He is taking the note the changes that are happening in the health, that are the signs and symptoms, physical as well as the mental level, which he is perceiving by his all senses. So that means in short, he is taking the case of the patient properly by observation, by experience, and by using all his senses. He is taking the note of each and every sign and symptom which are necessary for making the totality of the symptom. He also note what is the thing that deviates the patient from healthy state to the disease state. That means he also want to know the exciting cause of the disease. Then he takes the symptoms from the patient. So these are the sources by which he can take the history of the patient, that is from the patient himself or by the relatives those are present with that patient, and also by his observation ki there is a smell from the or from the eruption, or the inflammation, the extent of inflammation, or the edema की degree कितनी है, या lymphadenopathy है या नहीं है, pulse, BP. So he will observe by all the senses. So all, that means he is taking all the perceptible signs of the disease in a whole extent. He is not giving the prescription on the basis of a single symptom. He is taking the note of every disease, every symptom from head to foot. He will ask the everything. And then all together, all the signs and symptoms, whenever he is taking, then only it will form a true and conceivable portrait of the disease. तो इतना सब कुछ वो physician करेगा, तब जाके उसको एक true and conceivable portrait of disease मिलेगा, कि which contains all the characteristic symptoms, which contains all the peculiar symptoms, and which will help him to form the totality of the symptom, on the basis of which he can give a proper similimum medicine. If he is giving the medicine only on the basis of a single symptom, then it is impossible to repertorize the case, and that maybe give the partial recovery or the partial cure to the patient. So the for the permanent and the highest cure, we have to make the totality that we have seen in the last week.
So to conceivable portrait of the disease and a true portrait of the disease will only form by all this hard work. So if the physician is doing all this thing, then only he is a unprejudiced, यानी वो अपना decision पहले से नहीं लेता है. He is observing the patient, भले ही वो patient वो फिजिशियन का रिलेटिव है, वो फ्रेंड है, उसके बारे में उसको कुछ हिस्ट्री पता है, बट ही विल नॉट टेक इनटू द कंसिडरेशन दैट प्रीवियस हिस्ट्री. पेशेंट अभी जो आपको बोल रहा है, पेशेंट की जो अभी की प्रेजेंट कंडीशन है, दैट यू हैव टू टेक इनटू द कंसिडरेशन. So he is the unprejudiced observer. So this is the view of Dr. Hahnemann. Now we will see what the Kant suggested, what the Kant says about this unprejudiced observer. The teaching of this paragraph is that the symptoms represent to the intelligent physician all they are known to be a nature of sickness. So he said that कि unprejudiced अगर observer है तो वो क्या लेगा, सिर्फ केस में से symptoms लेंगे, because this is the language of the disease. This will explain the nature of sickness. These symptoms represent the state of disorder. So पहले जो healthy condition थी patient की, जो order थी, जो harmonious balance था, now because of the derangement of the vital force, now this is a state of disease. Now this is a state of disorder. So that unprejudiced observer will only take the symptom and that symptom हमको बताएगा कि ये disease वो patient को हुआ है. That sickness is the only change of state, and all the physician has to do correct the disorder state. This is our duty कि disorder state में है patient, patient को disease है, patient sign and symptom हमको दे रहा है, so we have to convert that patient by giving the similimum medicine into the order, into the healthy state. Hahnemann, it seems, would say that it is great folly. Folly means it is a great foolishness for a man to look into the organ themselves for a purpose of establishing the theory. So what he is saying, कि if you are taking into the consideration कि organ is affected, then this is the foolishness. This should not be our purpose to establish the totality of the symptom, because the organ is affected, लेकिन उसके पहले क्या हुआ है, there is a derangement of vital force. और वो vital force derange क्यों हुआ है, because of the certain factor, that may be the exciting factor, that may be the miasm. So you find out that exciting factor or the miasm, these organ are failure or the organ is showing the symptom, that is the ultimate. Now this is, now the disease is localized. Now the pathological finding में आपको सब कुछ मिलेगा कि ये कम है, ये ज़्यादा है, लेकिन उसके पहले जो हुआ था on the basis of that, यानी पहले से जो signs and symptoms patient को आए थे, take into the consideration and then give the medicine. To illustrate this, he has given the example कि स्टमक मेक्स द मैन सिक. अगर आप ऐसा सोच रहे हो, सो दिस इज, ये गलत है. वेदर द स्टमक मेक्स द लीवर सिक एंड सच लाइक. सो स्टमक में प्रॉब्लम है, लीवर में प्रॉब्लम है, तो दे आर नॉट द कल्प्रेट. बिफोर दैट क्या हुआ है, द एक्साइटिंग फैक्टर कुछ तो भी एक्ट हुआ है बॉडी में, वाइटल फोर्स डिरेंज हुआ है, जो पहले के सिम्टम्स थे वो पूछो आप, ना कि जो पैथोलॉजिकल कंडीशन अभी डेवलप हुई है. सपोज दैट पर्सन इज हैविंग अ पेप्टिक अल्सर, सो पेप्टिक अल्सर इज नॉट आवर ड्यूटी टू ट्रीट इट. उसके साइन एंड सिम्टम्स लो पहले से, कि उसको पहले दर्द कैसे हुआ था, उसको ऑनसेट कैसे हुआ, उसके पहले उसको कुछ हिस्ट्री थी. टेक ऑल दिस सिम्टम्स एंड देन ट्रीट द पेशेंट. डू नॉट ट्रीट द पेशेंट कि स्टमक उसका खराब है या लीवर उसका खराब है. समझ रहा है? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. We can only end in theory as long as we think that way. So जब आप ऐसे सोचोगे कि नहीं, स्टमक जो सिक हुआ है या स्टमक में जो सिम्टम्स आए हैं, they are because of the derangement of the vital force. If you are thinking like this, only you will understand कि
ऑर्गन इज नॉट द कल्प्रिट, ऑर्गन ये लास्ट में आया है, उसके पहले कुछ तो भी बॉडी में डिरेंज हुआ है. सो लॉन्ग एज गेट द माइंड टू थिंकिंग अबाउट अ मैन्स ऑर्गन एंड हाउ दीज थिंग्स आर ब्रॉट अबाउट, वी आर इन कंफ्यूजन. सो ये कंफ्यूजन अगर आपको नहीं करना है ड्यूरिंग द प्रैक्टिस, क्योंकि पेशेंट जब आपके पास आएगा द पेशेंट ऑलवेज वांट्स कि मुझे क्या हुआ है ये बताओ. वो आपको XYZ सिम्टम देगा. सपोज दैट person is having a stomach pain without any nausea, without any vomiting. सिर्फ उसको खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता है. That is after the 30 minute. And that patient is having the pain since the 1 month or 15 days. वो पेशेंट क्या करेगा, कुछ तो भी घर की मेडिसिन लेगा कि बाबा गैसेस की वजह से पेट दुख रहा है, या फिर कुछ तो भी बाहर का खाया होगा उसकी वजह से पेट दुख रहा है. सो ही विल, वो पहले आपके पास नहीं आएगा. हम लोग भी ऐसे ही करते हैं. वी आर टेकिंग फर्स्ट इनटू कंसिडरेशन कि मेरा ही कुछ प्रॉब्लम है बिकॉज द सिम्टम्स आर डेवलप. लेकिन 1 महीने के बाद भी इफ दैट पर्सन इज नॉट हैविंग द रिलीफ, देन ही विल गो टू द फिजिशियन. वो अगर आपके पास आता है सिर्फ उसको स्टमक एक है, कब? आफ्टर द ईटिंग ऑफ द फूड, आइदर लंच और डिनर या स्नैक्स, ये खाने के बाद आफ्टर 30 मिनट दैट पर्सन इज हैविंग द पेन. यही आपको हिस्ट्री मिल रही है. द पेशेंट इज थर्स्टी है, नेचुरल एलिमिनेशंस भी ठीक है, उसका मोशंस भी ठीक है, यूरिन में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, द पेशेंट डू नॉट हैव एनी हैबिट, द पेशेंट इज डूइंग द एक्सरसाइज रेगुलरली. सो ये सब सिम्टम्स अगर आपके पास है, सो आफ्टर द केस टेकिंग आपने उसके अनप्रेजुडाइज वे से आपने उसकी केस टेकिंग कर ली. एट द एंड what is your role as a physician? You will try to get the characteristic symptom and you will make the totality. But at that time the patient will ask you ki doctor मला काय झालंय, म्हणजे he wants to know the name of the disease. समजताय तुम्हाला? Are you getting the things? Yes, ma'am. Everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So if you are able to name that disease, if you are able to diagnose that disease, that patient will be happy. And if you are not able to diagnose, because everyone wants to know कि उसको क्या हुआ है, so that he can search it on the Google and he will know the prognosis of it, whether it is a curable or it is a not curable. So in that case, if you are in a confusion कि मुझे organ पे focus करना है या sign and symptoms पे मुझे focus करना है, मुझे medicine किस पे देनी है, shall I give the pathological condition की medicine या signs and symptoms की medicine? Because so many repertories are available, so many softwares are available कि they are only focusing on the pathological condition. अगर आप रॉबिन मर्फी की रेपर्टरी अगर आप ओपन करोगे तो वहाँ पे आपको लिवर फैटी डिजेनरेशन ऑफ लिवर, अस्थमा, निमोनिया, ऐसे पैथोलॉजिकल कंडीशन पे भी आपको मेडिसिन मिल जाएंगी, या फिर अपेंडिसाइटिस. लेकिन आपको अगर सिम्टम्स लेके अगर आपको रेपर्टराइज करना है तो दैट इज अगेन प्रेजेंट इन द रॉबिन मर्फी. तो बोथ वे में द रेपर्टरीज आर नाउ अवेलेबल. सो यू कैन चूज एनीथिंग. बेटर वे ये कंफ्यूजन ना हो, इसलिए केंट ने क्या कहा है, यू मेडिटेट अपॉन द सिम्टम्स ऑफ अ सिक मैन. यू मेडिटेट ऑन द सिम्टम, बिकॉज ये नेम गिविंग सेरेमनी दैट इज द डायग्नोसिस, ये डिफर हो सकता है. this maybe causes the confusion. So instead of that, जो डिसीज का जो रियल नेचर है या डिसीज की जो लैंग्वेज है, दैट वो क्या है लैंग्वेज, दैट इज अ साइंस एंड सिम्टम. इससे आपको पता चलता है ना कि इसको कोई तो भी डिसीज हुआ है. यू टेक इनटू द कंसिडरेशन ऑल दिस सिम्टम, you meditate upon the symptom of the sick man. It will represent a full nature of the disease and write down it carefully. That will only help you to find out the medicine. Suppose वो पेशेंट को पेट में दर्द है, तो इसका डायग्नोसिस आप क्या क्या करोगे? कॉज यू नो कि दैट वो पेशेंट ने आपको कॉज दिया है कि मैंने बाहर का कुछ भी नहीं खाया बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन, I am eating only the healthy food which is prepared at the home. So
हाउ यू विल डायग्नोज, आप इसका डायग्नोसिस क्या करोगे दैट स्टमक पेन का? इन द एपिगैस्ट्रिक रीजन में उसको पेन हो रहा है, कभी राइट में होता है, कभी लेफ्ट में होता है, लेकिन होल एपिगैस्ट्रिक रीजन में उसको पेन है। कब? आफ्टर द मील, एनी मील आफ्टर द 30 minutes. What you will diagnose in that case? What will be your probable diagnosis? कुछ भी बोलो, मुझे पता है आपको मेडिसिन या पैथोलॉजी का नॉलेज बहुत कम है, लेकिन आपको जो भी डिसीजेस पता है वो तो बोलो, मुझे भी पता चले आपको कौन से डिसीजेस पता है रिलेटेड टू द GIT. What will be your stomach ache या stomach pain कौन से डिसीज में होता है आपको पता है? Constipation. Constipation is the symptom. This is not the disease. Okay, constipation. Second, Gastric ulcer. gastric ulcer. अजून? चुकलं तर चुकलं, सांगा तर. तुम्ही अप्लाइड फिजिओलॉजी, अप्लाइड अनाटॉमी शिकलेले आहात ना, आणि आता पॅथॉलॉजी तुमचं थोडं थोडं चालू आहे. जनरल नॉलेज आपल्याला असतं, आपण न्यूज ऐकतो, आपण वाचतो गुगलवरच्या न्यूज, त्याच्यावर आपल्याला बरेचसे डिसीजेसचे नावं कळतात ना. सो स्टमक एक, Gastritis. हा, Gastritis. गॅस्ट्रायटिस, राईट. अजून? Gastric ulcers. झालं ना गॅस्ट्रिक अल्सर्स. गॅस्ट्रायटिस झालं, गॅस्ट्रिक अल्सर्स झाले. अजून? आता इतके पार्टिसिपेंट्स आहे, प्रत्येकाने एक एक तरी सांगा. व्हॉट विल बी द रिझन फॉर दॅट स्टमक एक? Ma'am, acid reflux. ऍसिड It's- रिफ्लेक्स, बरोबर. अजून काही? Vomiting. Vomiting again is the symptom. The patient is not having the vomiting. Kidney stone. किडनी स्टोन मध्ये इपिगॅस्ट्रिक मध्ये दुखणार नाही, ते कमरेत म्हणजे बॅक साईडला लंबर रिजन मध्ये पेन राहतो. रेफर्ड पेन असेल तर ma'am, पूर्ण ऍबडॉमेन दुखेल. Food poisoning. फूड poisoning, पॉइझनिंग. अजून? ओके. Peptic ulcer. Gallstone. गॉलस्टोन, व्हेरी गुड. हु सेड? Suchita. व्हेरी गुड. सो 5 रिझन्स आपल्याला साधारण मिळाले: गॅस्ट्रिक अल्सर, पेप्टिक अल्सर, गॉलस्टोन, गॅस्ट्रायटिस आणि ऍसिड रिफ्लेक्स, दॅट इज अ हायपर ऍसिडिटी. 5 रिझन्स आपल्याला सपोज अगदी बेसिक 5 रिझन्सच घ्यायचे, कधी पण इतक्या कॉम्प्लिकेशन मध्ये जायचं नाही. 5 आपले सिंपल रिझन्स आपल्याकडे पाहिजे. कॉजेस पण तसे 5 आपल्याकडे एकदम सिंपल, की इटिंग बाय आउटसाइड फूड म्हणजेच कंटॅमिनेटेड फूड, कंटॅमिनेटेड वॉटर, नॉट हँडलिंग द फूड प्रॉपरली, किंवा फार तर फार हे होऊ शकतं की शिळं अन्न खाल्लं असेल. सिंपल 5 कॉजेस आणि 5 सिम्पटम्स तरी आपल्याला कॉमन माहिती पाहिजे, किंवा 5 कॉमन डिसीजेस, की हातपाय दुखतात आहे, ह्या 5 डिसीजेस म्हणजे सिंपल, हा, कॉम्प्लिकेशन मध्ये जायचं नाही. तेवढे तरी आपल्याला माहिती पाहिजे. हातपाय दुखतात आहे, या डिसीज मध्ये साधारण हातपाय दुखतात, डोळे दुखतात आहे, कान दुखतात आहे, नाक दुखतंय, पोट दुखतंय. 5 आपल्याला रिझन्स, 5 त्याचे डिसीजेस आणि 5 त्याचे सिंपल कॉजेस जरी तुम्ही एवढं जरी केलं तरी यू विल बी अ सक्सेसफुल फिजिशियन. सो हे आपल्याला 5 डिसीजेस कळले की ज्याच्यामध्ये पोट खूप दुखतं पेशंटचं. तर ह्याच्यापैकीच त्याला एक तुम्ही समजा सांगितलं की यू आर हॅव्हिंग अ गॅस्ट्रायटिस, द पेशंट विल हॅपी, द पेशंट विल टेक द डाएट अकॉर्डिंगली. तो त्याच्याचप्रमाणे तो तुम्हाला विचारणारही नाही, कारण बिकॉज नाऊ द पेशंट्स आर व्हेरी मच अवेअर की काय खायचं आणि काय खायचं नाही. फेसबुकवर, युट्यूबवर, व्हॉट्सॲपवर नको तेवढे डॉक्टर्स झालेले आहेत. सो दे विल गाईड दॅट पर्सन बाय द थाउजंड्स ऑफ वे. सो ही विल नॉट आस्क यू की मला काय खायचंय, तोच तुम्हाला सांगेल आता मला हे नाही खायचंय ना, आता मला ते खायचंय ना, आता मला हे असं करायचंय ना. ते विल ओनली सजेस्ट यू, जे तुम्हालाही माहित राहणार नाही. द पेशंट विल गिव्ह यू द नॉलेज. लॉट ऑफ नॉलेज इज प्रेझेंट बिकॉज ऑफ द डिफरंट मीडियाज. सो तुम्हाला मग ठरवायचं आहे की सपोज दॅट पेशंट इज हॅव्हिंग द गॉलस्टोन आहे, तर तुम्हाला गॉलस्टोनच्या मेडिसिन्स द्यायच्या आहेत की तुम्हाला साइन अँड सिम्टम्सवर मेडिसिन द्यायच्या आहेत.
सो दिस अगेन अ वे ऑफ प्रॅक्टिस. तुम्हाला हे पुढे जाऊन ठरवायचं आहे की वेनेवर तुम्ही 4थं वर्ष पास झाले academic year, whenever you are enter into the internship, after that you can open your OPD. At that time you have to decide whether I have to meditate on the symptoms or I have to give the medicine on the basis of the pathological condition. जिथे तुम्हाला palliate करायचं आहे, temporary result तुम्हाला द्यायचा आहे, you can do the palliation. पण जिथे तुम्हाला you want to cure that patient permanently, you have to meditate upon the symptoms of that person. So पोट दुखता आहे कधी आफ्टर द 30 मिनिट असं जर तुम्ही रुब्रिक मध्ये कन्व्हर्ट केलं तर यू विल गेट द मेडिसिन. तुम्हाला तिथे 20 मेडिसिन्स मिळतील. आफ्टर दॅट यू हॅव टू डू द डिफरन्सिएशन. मग पॉईंट ऑफ डिफरन्सिएशन कोणते आहे? तर कॉन्स्टिट्यूशन बघायचं पेशंटचं, मेंटल्स बघायचे पेशंटचे, थर्स्ट बघायची. So these are the symptoms by which you can differentiate the medicine. So in this way तुम्ही सिम्पटम वरून मेडिसिन फाइंड आउट करू शकता. पण तुम्ही फक्त शॉर्टकट मेथड कोणती झाली? गॅस्ट्रायटिसच्या मेडिसिन तुम्ही बघू शकता किंवा पेप्टिक अल्सरच्या मेडिसिन बघू शकता किंवा तुम्ही गॉलस्टोनच्या मेडिसिन बघू शकता. सो दिस इज द वे ऑफ शॉर्टकट. पण हे कशावर बेस होईल तुमचं प्रिस्क्रिप्शन? ऑन द बेसिस ऑफ कॉमन सिम्पटम. पण जेव्हा तुम्ही टोटॅलिटी फॉर्म करून सिम्पटम्स घ्याल तेव्हा तुमचं प्रिस्क्रिप्शन बेस राहील कॅरेक्टरिस्टिक सिम्पटमवर. So which prescription will give you a proper result? The prescription which is based on pathological condition or the prescription which is based on the totality of the symptom? Which will give you better result? Totality of the symptom. Totality of the symptom, obviously, because it is based on the characteristic symptom. You can give the pathological condition prescription where the case is incurable, where the age of the patient is much more, where there is the serious है patient या फिर third fourth उसकी stage है disease की. So in that case to palliate that person you can give the pathological result. लेकिन जहाँ पे आपको पता है कि patient can cure, patient के हम लोग ये symptoms ठीक कर सकते हैं, in that case you have to give the medicine on the basis of the symptom only. So केंट ने मी वही कहा है कि meditate on the symptom, observe it carefully, write down it carefully, then only you will become a unprejudiced observer. तो अभी पेशेंट को आपने बोल दिया है कि you are having a gastritis. So which medicine you will prescribe to him? थोड़ा थोड़ा मटरा मटका हुआ है ना आपका? मेडिसिन पता है आपको गैस्ट्राइटिस की? एक भी मेडिसिन नहीं पता आपको that will act on the stomach? Lycopodium. आवाज Lycopodium. lycopodium. Then this is a chronic medicine. Any short Ma'am, acting? Nux vomica. Nux vomica, our favorite. Then anyone else? Ma'am, Pulsatilla. Pulsatilla Ma'am, आपण देऊ Pulsatilla. शकतो. Yes, if the constitution matches, we can give the medicine. So we cannot give a particular medicine. की मी सगळ्यांना नक्सोमिकाच देणार आहे, मी सगळ्यांना पल्सेटिलाच देणार आहे. म्हणजे स्टमक एकचा पेशंट आला तर त्याला नक्सोमिकाच देईल. So this is known as, this is which nature? आपण सगळ्यांना पोटदुखींना पल्सेटिला नक्सोमिकाच देत राहिलो तर आपण काय झालो मग? आपण काय Prejudiced. प्रेज्युडाइज ऑब्झर्वर झालो. Observer. बरोबर आहे. आता ह्या पोटदुखीला आपण युफ्रेशिया पण देऊ शकतो इफ द सिम्पटम मॅचेस, किंवा तिथे आपण ॲकोनाइट पण देऊ शकतो सपोज मॅच झाले, किंवा सेपिया पण देऊ शकतो, तर ते होईल अनप्रेज्युडाइजनेस. सो केअरफुली आपल्याला मेडिसिन द्यायची आहे. हॅनीमन स्टार्ट आउट द पॅरेग्राफ बाय स्पीकिंग द अनप्रेज्युडाइज ऑब्झर्वर. It would almost seem impossible to find at the present time one who could thus describe. So Kent म्हणतो की हॅनीमननी though he is speaking about the unprejudiced observer, but nowadays it is very difficult. At present time it is very difficult to find such unprejudiced observer because all men are prejudiced.
they are having the fixed politics, they are having the fixed idea about the religion, about their idea about the medicine. जसं मी आता म्हटलं की पोटदुखी म्हटलं तर आपण काय म्हणतो, नक्स भूमिका. सो दिस इज अ फिक्स आयडिया आपल्या डोक्यात एक झालेली आहे. सो दॅट इज अ प्रेजुडाइजनेस. अँड बिकॉज ऑफ हिज प्रेजुडाइज ही कॅनॉट रिझन. मी तुम्हाला म्हटलं तुम्ही नक्सोमिकास का देता हा दोन्ही पेशंटला, तर तुम्ही मला उत्तर काय द्याल? यू विल से की नक्सोमिका विल ऍक्ट ऑन द GIT. So my next question will be why you are not prescribing the pulsatilla. Pulsatilla is also acting on GIT. Arsenic is also acting on GIT. Even CPI is also acting on GIT. Why you are only prescribing the Naxomica? You will not have any reason. Why you are prescribing? Because you are getting the result from the Naxomica. That's why it is your favorite, and that's why you are prescribing it on to the patient. बट इफ द पेशेंट डू नॉट रिक्वायर द नक्सोमिका, वो सब पेशेंट को नक्सोमिका काम करेगी ऐसा नहीं है स्टमक के लिए. यू कैन गिव द चेलिडोनियम, यू कैन गिव द कार्डस, यू कैन प्रिस्क्राइब द एनी अदर मेडिसिन which will suit to its constitution. So जब आप प्रेजुडाइजली आप बिहेव करोगे, प्रेजुडाइजली जब आप मेडिसिन दोगे, तो विल नॉट हैव एनी रीजन. खुद को ही पूछो आप कि मैं ये मेडिसिन क्यों दे रहा हूँ, वेदर इट इज मैचेस और नॉट. पेशेंट के सिम्टम तो मुझे कुछ अलग दे रहे हैं, पेशेंट की टोटालिटी तो मुझे कुछ अलग इंडिकेट कर रही है, लेकिन मुझे पता है इसका रिजल्ट है, इसलिए मैं ये मेडिसिन दे रही हूँ. सो इफ दिस इज योर रीजन, दैट मीन्स यू आर प्रेजुडाइज देयर फॉर द सिलेक्शन ऑफ द मेडिसिन. You need only to talk to him a moment on this subject and you will begin to tell you what he thinks. He will give you the opinion as that had nothing to do with it. The man of the present day cannot recognize the law. ये क्यों, ये आप कब करोगे? जब you don't know the cardinal principles. What is our cardinal principle? कि we have to give the different medicine. Individualization. अगर ये आप basic principle भूल जाओगे, so you will give the same medicine to all the diseases, to all the patient. And hence Kent ने कहा है कि this ये अगर आप ऐसे behave करोगे, so you will be a prejudice. लेकिन आपको individualization ये principle अगर पता है, so you will not be a prejudice. You will get rid of this prejudiceness कि मुझे हर एक पेशेंट के लिए अलग मेडिसिन और अलग पोटेंसी देनी है, डिपेंडिंग अपॉन हिट ससेप्टेबिलिटी, डिपेंडिंग अपॉन द पोर्ट्रेट ऑफ द डिसीज. आई विल नॉट गिव माय फेवरेट मेडिसिन बिकॉज आई गॉट द रिजल्ट प्रीवियसली. जब ये आपका छूट जाएगा, एट दैट टाइम you will become unprejudiced. You can get rid from this prejudiceness. समझ रहा है? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So what we have Yes, learned ma'am. from these two paragraph which are given by the Kent कि we have to be prejudiced. कब आप prejudice होगे? जब आप patient को as it is accept करोगे. When you are concentrating his symptom, not his pathological condition. At that time only you will be free from the prejudiceness. So you concentrate on the signs and symptoms. You take the base or take the क्या बोलते हैं उसको, reference from your cardinal principle. Observe the patient carefully, speak to the patient, and then you will be free from your prejudiceness. Otherwise आप एक ही मेडिसिन हर एक पेशेंट को दोगे. समझा इतना? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. प्रियंका यादव, विश्वजा, Yes, ma'am. समझ रहा है? हाँ, ma'am. Yes. ऋतुजा, फिरके, नामदेव, Yes, ma'am. समझता है? Oh, एनी डाऊट? कोणाला काही विचारायचं आहे याच्यात? एनीवन वॉन्ट्स टू आस्क किंवा हे कळालं नाहीये, डोक्यावरून गेलाय? दिव्या लोणारी,
समजतंय का? Yes, ma'am. पक्का? Yes, ma'am. ओके. भावना, काजल, झेलना, Yes, ma'am. समझ रहा है? हाँ, ma'am. गीतांजलि, पवन, हो मॅम समजतात मॅम. ओके. एनी डाऊट? काही क्वेरी आहे याच्यात समजलं नाही किंवा खूप फास्ट झालं? कोणाला काही विचारायचं आहे? No doubt. Shall I move further? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Now here he has given one example. Ki if you do not have, because previously Dr. Kane said that ki you should have a fixed principle. आता suppose जेव्हा आपल्या कॉलेजमध्ये गॅदरिंग असतं, ठीक आहे, तर तेव्हा गॅदरिंगच्या वेळेस आपण काय करतो, लेक्चर्स बंक करतो आणि आपल्याला ज्या ऍक्टिव्हिटीज दिलेल्या असतात वी आर कॉन्सन्ट्रेटिंग ऑन दॅट. जरी तुम्हाला धरून बांधून जरी क्लासमध्ये बसवलं तरी तुमचं लक्ष बाहेरच असतं की रांगोळी कॉम्पिटिशनचा रिझल्ट काय आला असेल किंवा मला गाण्याची रिहर्सल करायची, मला तिकडे जायचं आहे, माझी साडीच बरोबर आहे का, किंवा ज्या गेटअपमध्ये तुम्ही बसले त्याच्यावर तुमचं लक्ष असतं. बरोबर आहे? बरोबर आहे की नाही? हो मॅम. कारण आपला शेवटचा इव्हेंट जो चांगला सेलिब्रेट झाला तो फेब्रुवारी महिन्यातला तोच होता. त्याच्यानंतर तर लॉकडाऊनच चालू झालं, मग आपले कोणते इव्हेंटच झाले नाही. सो इन दॅट सिच्युएशन सपोज क्लासमध्ये कोणीच नाहीये, नो ऑथॉरिटी इज देअर, सो यू विल डू, तुम्हाला जे पाहिजे ते तुम्ही करू शकता. किंवा कॉलेजमध्ये घोलप सरच नाही आले तर काय होईल, कोणीच काहीच बरोबर करत नाही, तर रांगोळी कॉम्पिटिशन बरोबर होणार नाही, ना गाण्याची रिहर्सल बरोबर होणार नाही, ना लेक्चर्स बरोबर घेतल्या जातील आणि मुलं पण इकडे तिकडे पळतील. बरोबर आहे? बरोबर आहे की नाही? हो की नाही? Yes, ma'am. येस, बिकॉज नोबडी इज देअर. ऑथॉरिटी सपोज तिथे नसेल तर सगळ्यांना वाटेल हा ठीक आहे ना, आज एवढं केलं तर चालेल. सो वी ऑलवेज शुड हॅव द ऑथॉरिटी. वी शुड हॅव, आपल्याला धाक पाहिजे कोणाचा तरी, नाहीतर आपण मग सुटतो. बरोबर आहे? आपण आपल्या मनाने करतो काही, आपण आपल्या मनाने डिसिप्लिन वेनी बसतो गॅदरिंग असताना क्लासमध्ये? Nahi, ma'am. नाही बसत. एकच नाही येत आहे मला, बाकीचे सगळे डिसिप्लिनने बसतात वाटतं. No, ma'am. नो मॅम. नाही मॅम. सो whenever you are having the authority, जेव्हा तुम्हाला घोलप सर सांगतात की नाही तुम्हाला एवढे 4 लेक्चर करायचे, मग तुम्हाला हवं ते करा, असं सांगितल्यावर किती छान वाटतं ना. मग हवं ते करा नंतर, म्हणजे 1 नंतर तुम्ही तुमचा एन्जॉय करता, पण 1 वाजेपर्यंत तुम्ही त्या बेसिक याच्यावर तुम्ही स्ट्रिक्ट असता की नाही मला नंतर वेळ मिळणार आहे. सो यू आर हॅव्हिंग अ प्रॉपर ऑथॉरिटी, यू आर हॅव्हिंग द प्रॉपर बेस, यू आर हॅव्हिंग द लॉ की येस आय एम, मला जसं सरांनी किंवा जसं मॅडमनी सांगितलं मी तसं वागणार आहे. सो इफ यू आर हॅव्हिंग the proper base, if you are having a proper principle, you will behave like that. So similarly, okay, this meeting will over. After the few seconds, rejoin the meeting with the same ID and the passcode after the 5 minutes. Okay, so same principle you have to apply here. अगर आपको पता है कि आपको प्रैक्टिस कैसी करनी है, मुझे ये सिम्टम्स लेने हैं, मुझे टोटलिटी बनानी है, बिकॉज द इंडिविजुअलाइजेशन इज द प्रिंसिपल, डॉक्ट्रिन ऑफ सिग्नेचर इज द प्रिंसिपल, मुझे डोज कम देने हैं, ये प्रिंसिपल अगर आपको पता है, सो यू विल बिहेव प्रॉपरली अकॉर्डिंग टू दैट, यू विल प्रिस्क्राइब द मेडिसिन प्रॉपरली. लेकिन अब आपके पास ये लॉ ही नहीं है, सो यू विल नॉट अंडरस्टैंड कि मुझे पल्सडीला देना है तो कौन सी बेसिस पर देना है. So you should have a proper authority. So the same example he describe here कि अगर आपको एक spelling भी करना है, suppose